Dans un village oublié entre deux collines rouges, vivait un jeune homme nommé Semba. Tout le monde connaissait sa voix avant même de l'apercevoir, car Semba se plaignait du matin au soir. Il trouvait sa vie injuste. Quand il voyait un ami acheter un nouveau vêtement, il soupirait. Quand un voisin réparait sa maison, il murmurait que la chance ne lui souriait jamais. Semba passait ses journées à se comparer, à envier tout ce que les autres possédaient, comme si chaque succès autour de lui était une attaque personnelle. Et pourtant, il ne faisait presque rien pour changer sa situation. Sa mère, fatiguée de l'entendre gémir sans cesse, lui disait souvent que le monde n'appartenait pas à ceux qui parlaient, mais à ceux qui avançaient en silence. Mais Semba n'écoutait jamais. Il avait l'impression que le village entier le dépassait et qu'il était condamné à rester derrière, victime d'un destin injuste. Certaines nuits, il s'endormait en se demandant pourquoi Dieu avait donné des dons aux autres mais pas à lui. Un matin, alors que Semba était assis sous un manguier, un vieil homme s'approcha. C'était Koba, le sage du village. Les anciens disaient qu'il avait vécu assez longtemps pour voir naître 2 générations et qu'il pouvait lire dans le cœur des gens sans qu'on lui dise un mot. Koba s'arrêta devant Semba et l'observa longuement, comme s'il cherchait quelque chose derrière son regard. Après un moment de silence, il sortit une coupe en terre cuite de son sac. La coupe était simple mais belle, façonnée à la main, avec un reflet brun doré quand le soleil la touchait. Koba la remplit d'eau claire jusqu'au bord, à tel point qu'une seule secousse aurait suffi à faire déborder le liquide. Semba fronça les sourcils, intrigué. Le sage prit alors la parole d'une voix calme. « Je vois ta frustration, je vois ton envie, mais je vois aussi que tu n'as jamais compris ce qui te manque vraiment. Prends cette coupe et fais le tour du village. Si tu reviens sans avoir perdu une seule goutte, je te montrerai le secret de la réussite. Mais si l'eau diminue, tu devras revenir demain pour réessayer. » Semba resta étonné. Quel rapport entre une coupe d'eau et sa vie misérable? Pourtant, la présence du vieux Koba l'impressionnait. On disait que ceux qui suivaient ses conseils changeaient leur vie pour toujours. Alors, malgré ses doutes, Semba se leva, prit la coupe entre ses mains tremblantes et se prépara à marcher. Pour la première fois depuis longtemps, il sentit une petite étincelle en lui. Peut-être qu'au bout de cette épreuve se cachait enfin la lumière qu'il cherchait depuis toujours. Semba s'avança prudemment sur le chemin poussiéreux du village, tenant la coupe comme si elle contenait son propre cœur. Jamais il n'avait marché avec autant de concentration. Il sentait l'eau bouger légèrement à chaque pas, et cette fragilité l'obligeait à ralentir. Le soleil frappait fort, mais Semba ne pensait ni à la chaleur, ni au regard des gens. Tout ce qui comptait, c'était de garder l'eau au bord, intacte. À mesure qu'il avançait, il entra d'abord dans la grande ruelle du marché. C'était le lieu le plus bruyant du village. Les vendeuses criaient les prix de leurs légumes, les enfants courèrent en riant, et des voyageurs posèrent des questions à tout le monde, comme s'ils étaient pressés par le temps. D'habitude, Semba observait ces scènes avec jalousie. Celui-ci vendait plus que lui. Celui-là avait une boutique mieux décorée, l'autre avait de nouveaux tissus importés. Mais aujourd'hui, il ne vit rien de tout cela. Il ne leva même pas la tête. Ses yeux étaient fixés sur la coupe, ses mains serrées autour de la terre cuite, comme si le monde autour de lui n'existait plus. Un jeune homme du village, qui avait pour habitude de se vanter, s'approcha de lui en riant. Il aimait provoquer Semba, se moquant de sa lenteur et de sa malchance. « Alors Semba, tu tiens enfin quelque chose de précieux? Fais attention, tu risques de tout perdre comme d'habitude, » lança-t-il. Dans un autre moment, ces paroles auraient piqué Semba comme une flèche en plein cœur. Il aurait bouilli de frustration, ruminé pendant des heures, répété les mots encore et encore dans sa tête. Mais cette fois, il n'entendit même pas le ton moqueur. Il ne voyait que l'eau, qui ondulait légèrement à cause du souffle du vent. Il inspira profondément et continua d'avancer, ignorant ce qui d'habitude aurait détruit sa journée. En quittant le marché, il traversa les champs d'arachides. Les travailleurs riaient, racontant des histoires qui faisaient écho d'un bout à l'autre des plaines. Certains lui firent signe, surpris de le voir si concentré. Semba n'avait jamais ignoré autant de monde. Habituellement, il observait les récoltes, les habits neufs, les outils modernes que certains avaient achetés. Il comparait, il jugeait, il enviait, mais aujourd'hui encore, rien de tout cela n'avait de place dans son esprit. Il arriva enfin près du grand fromager, le plus vieil arbre du village. Le vent soufflait un peu plus fort à cet endroit, et Semba sentit la surface de l'eau bouger dangereusement. Il retint son souffle, comme si sa vie entière dépendait de ce moment.
Ses doigts se crispèrent autour de la coupe, mais il ne fit pas un seul faux pas. Lentement, pas après pas, il contourna l'arbre sans laisser tomber une seule goutte. Quand il reprit le chemin vers la maison du sage Koba, son cœur battait vite, mais pas de peur. Pour la première fois depuis longtemps, Semba sentait quelque chose de nouveau grandir en lui, une sensation qu'il n'avait jamais ressentie auparavant. Il ne savait pas encore que cet exercice, en apparence simple, allait ouvrir une porte qu'il n'avait jamais envisagée. Il marchait vers Koba, mais il marchait surtout vers une vérité qu'il n'avait jamais vue. Lorsque Semba aperçut enfin la maison du vieux Koba, son souffle devint plus profond, comme si chaque pas le rapprochait d'une révélation invisible. La coupe tremblait légèrement dans ses mains fatiguées, mais l'eau n'avait toujours pas débordé. Il approcha du grand baobab qui marquait l'entrée de la cour du sage, un arbre si ancien que les anciens disaient qu'il avait observé la naissance du village. L'ombre du baobab enveloppait Semba comme une protection, un signe qu'il arrivait au terme de son épreuve. Koba l'attendait assis sur une chaise en bois sculpté, les yeux mi-clos, comme s'il avait su exactement à quel moment le jeune homme reviendrait. Il ne dit pas un mot tout de suite. Il observa Semba, la coupe, les mains crispées, le front légèrement humide, puis un sourire discret se dessina sur son visage ridé. « Tu es revenu, Semba, et je vois que la coupe est pleine comme lorsque je te l'ai donnée. Dis-moi, qu'as-tu vu durant ta marche ?» La question surprit Semba. Il ouvrit la bouche pour répondre, puis se rendit compte qu'il ne savait que dire. Il tenta de se souvenir, mais c'était flou. Les cris du marché, il n'en gardait aucune mémoire. Les moqueries du jeune du village, comme si elles n'avaient jamais existé. Les chants et les plaisanteries des travailleurs, il ne s'en rappelait pas. Même les feuillures du grand fromager, qui frémissaient sous le vent, lui semblaient lointaines, comme des scènes qu'il avait traversées sans vraiment les voir. Je n'ai rien vu, maître Koba, rien du tout. J'étais trop concentré sur l'eau, trop occupé à faire attention à ne rien perdre. C'est comme si le monde autour de moi était devenu silencieux. Koba hocha lentement la tête, exactement comme s'il attendait cette réponse. « C'est bien, Semba, très bien. Tu viens d'apprendre la première leçon qu'aucun maître ne peut enseigner avec des mots. Le monde n'a pas changé autour de toi aujourd'hui. Le marché était toujours bruyant. Les moqueries existaient, les distractions étaient là comme elles le sont depuis toujours. Mais pour la première fois de ta vie, tu n'as pas offert ton attention à ce qui ne te sert pas. Tu t'es concentré sur ce qui t'appartient vraiment. » Semba sentit un frisson lui traverser les épaules. Il ne comprenait pas encore totalement, mais quelque chose résonnait dans son cœur. Le vieil homme se leva lentement, comme si chaque mouvement racontait une histoire ancienne. Il posa sa main sur la coupe et regarda Semba droit dans les yeux. « Regarde bien cette eau. Ce n'est pas de l'eau, c'est ta vie, ton énergie, ton temps. Chaque fois que tu te mêles de ce que font les autres, que tu les envies, que tu te compares, que tu te laisses te toucher par leurs paroles, leurs succès ou leurs échecs, tu renverses une goutte, tu te vides peu à peu de toi-même. Et à la fin, il ne te reste rien pour construire ta propre existence. » Semba sentit son cœur battre plus vite. Il n'avait jamais imaginé que toutes ces petites émotions, qu'il croyait insignifiantes, pouvaient lui coûter si cher. Tu as réussi à garder cet élan intact pendant ta marche, continua Koba. Maintenant demande-toi ceci. Si tu étais capable de la même concentration dans ta propre vie, combien de choses pourrais-tu accomplir? Combien de rêves pourrais-tu bâtir? Combien de paix pourrais-tu trouver? Un silence profond enveloppa la cour. Semba baissa les yeux sur la coupe. Son reflet tremblait légèrement à la surface de l'eau. Pour la première fois, il se vit non pas comme une victime du destin, mais comme quelqu'un qui avait le pouvoir de changer son propre chemin. « Repose-toi un moment, Semba, » conclut Koba. « La deuxième leçon t'attend, et celle-là te demandera encore plus de courage. » Semba sentit alors que sa vie venait de franchir une frontière invisible. Semba resta assis un long moment dans la cour de Koba, tenant encore la coupe contre lui, comme si elle contenait son futur. Le soleil descendait lentement, projetant des ombres longues sur le sol de terre battue. Le sage s'était retiré dans sa maison, laissant le jeune homme seul avec ses pensées. Et pour la première fois depuis longtemps, Semba se sentit calme, pas heureux, pas euphorique, calme, comme si une bataille intérieure venait enfin de s'apaiser. Il réfléchissait à ce que Koba lui avait dit. Toute sa vie, il avait couru après les miettes du bonheur des autres, croyant que ceux qui avaient réussi possédaient quelque chose qui lui manquait. Il n'avait jamais imaginé que le problème venait de lui-même, de son attention dispersée, de son cœur ouvert à tous les vents, de ses émotions livrées à n'importe qui, n'importe comment.
Maintenant qu'il avait réussi à se concentrer sur cette simple coupe d'eau, il se demandait quel miracle il pourrait accomplir s'il appliquait la même discipline à ses rêves. Le vieil homme revint finalement, marchant lentement, tenant dans ses mains un objet enveloppé dans un tissu de coton blanc. Il s'assit devant Semba, posa l'objet entre eux deux et inspira profondément. La première épreuve t'a appris la valeur de ton attention. La deuxième épreuve t'enseignera la valeur de ton silence. Beaucoup de gens pensent que parler les rend forts, mais la vraie force se construit dans ce que l'on garde pour soi, dans les décisions que l'on prend sans chercher l'approbation du monde, dans le calme qu'on maintient même quand tout autour de nous semble vouloir nous énerver. Il défit doucement le tissu. À l'intérieur reposait un petit sablier en bois sombre, rempli de sable rouge, comme la terre du village. Le sable semblait vivant, comme s'il portait les secrets de tous ceux qui l'avaient tenu avant Semba. Ce sablier représente ta paix intérieure, ton silence, ce que tu ne donnes pas au monde. Voilà ton épreuve. Tu vas le garder avec toi pendant toute une journée. Mais tu n'auras pas le droit de répondre à ceux qui t'attaquent, ceux qui te provoquent, ceux qui essaient de te tirer dans leurs conflits. Tu écouteras, mais tu ne répondras pas. Tu regarderas, mais tu ne réagiras pas. Ton silence sera ta force. Si tu parviens à garder ce sablier intact, sans jamais le laisser tomber ou t'énerver au point de vouloir le jeter, alors tu seras prêt pour la troisième leçon. Semba sentit un poids dans sa poitrine. Cette épreuve semblait bien plus difficile que la première. Marcher avec une coupe d'eau demandait de la concentration. Mais garder le silence, c'était tout autre chose. Lui qui avait toujours réagi à la moindre provocation, lui qui se sentait offensé au moindre mot mal placé, comment allait-il supporter une journée entière à ne rien dire? Pourquoi le silence est-il si important, maître Koba? Demanda Semba. Le sage sourit, un sourire calme qui semblait contenir des années de sagesse. Parce que c'est dans le silence que l'homme entend enfin sa propre voix. Et tant que tu n'auras pas appris à distinguer ta voix du bruit des autres, tu ne pourras jamais trouver ton chemin. Ceux qui réagissent à tout deviennent prisonniers des gestes et des paroles des autres. Ceux qui savent garder le silence deviennent maîtres d'eux-mêmes. Puis il lui tendit le sablier. Le monde parlera autour de toi, Semba, mais toi, aujourd'hui, tu apprendras à ne pas répondre, à ne pas te défendre, à ne pas te justifier. Tu apprendras à être un rocher dans la tempête. Et quand tu reviendras demain, nous verrons si tu es prêt pour la suite. Semba prit le sablier dans ses mains. Le bois était froid, le sable luisait légèrement. Il sentit une sorte de pression invisible s'abattre sur ses épaules, mais aussi une détermination nouvelle brûler en lui. Il se leva, remercia Koba d'un signe de tête et marcha vers le village, prêt à affronter une épreuve qui ne se voyait pas, mais qui pourrait transformer sa vie pour toujours. Semba quitta la maison de Koba avec le sablier serré contre sa poitrine, comme s'il portait un trésor fragile. Le vent du soir soufflait doucement, agitant la poussière rouge sur le chemin, mais l'esprit de Semba était déjà ailleurs. Il savait que cette journée ne serait pas comme les autres. Il sentait que les mots, les regards, les provocations qu'il rencontrait d'habitude allaient peser plus lourd aujourd'hui, parce que cette fois, il n'avait pas le droit d'y répondre. En entrant dans le village, il croisa d'abord deux enfants qui jouaient à courir autour des cases. L'un d'eux trébucha et frappa son pied contre celui de Semba. Normalement, il aurait crié, accusé l'enfant de ne pas regarder où il mettait les pieds. Mais aujourd'hui, il baissa simplement les yeux, fit un signe de la tête et continua. Les enfants, surpris de ne pas se faire réprimander, le regardèrent s'éloigner en silence, quelques pas plus loin. Alors qu'il approchait de la petite place où les jeunes du village se retrouvaient souvent, il aperçut un groupe assis autour d'un feu. Parmi eux se trouvait le même jeune homme qui, la veille, l'avait provoqué lors de la marche avec la coupe d'eau. Il semblait attendre Semba, un sourire moqueur déjà peint sur son visage. « Tiens, voilà Semba, lança-t-il en se levant. On dirait que tu as encore trouvé un jouet chez le vieux Koba. Qu'est-ce que c'est cette fois? Une poupée? Un morceau de bois magique ?» Les autres rirent. Le groupe aimait se moquer, et Semba, avec son caractère sensible, était souvent leur cible préférée. Semba sentit son cœur battre plus vite. Les mots coulaient autour de lui comme un torrent de pierres. Sa première réaction fut une poussée de chaleur dans son ventre, cette sensation familière qui précédait toujours une réponse blessée ou un cri de colère. Mais il serra le sablier un peu plus fort. Le sable rouge glissa lentement à l'intérieur, comme pour lui rappeler qu'il devait laisser couler ce moment aussi. Il inspira profondément, ne dit rien et continua de marcher. Le groupe resta silencieux un instant, choqué.
Puis le jeune provocateur ajouta, plus fort cette fois, « Regarde-le, il ne parle même plus. Peut-être qu'il sait enfin qu'il n'a rien à dire. » Semba ne s'arrêta pas. Il marcha jusqu'à l'autre bout de la place, chaque pas plus lourd que le précédent. Les moqueries résonnèrent dans son dos, mais il ne se retourna pas. Dans son ventre, la colère bouillonnait, comme un feu qu'il devait éteindre sans demander d'aide à personne. Il poursuivit sa route vers le puits du village, où les femmes remplissaient habituellement leurs seaux. À peine arrivé, il entendit des chuchotements. 2 femmes le regardaient, en haussant les sourcils. « Tu as vu Semba ? Il se promène avec un sablier maintenant. Qui sait ce qu'il invente encore ? Peut-être qu'il cherche encore une excuse pour ne rien faire de ses journées. » Ses paroles n'avaient rien d'exceptionnel. Les rumeurs et les commentaires négatifs étaient fréquents dans ce village, où chacun observait la vie des autres plus attentivement que la sienne. Mais pour Semba, ce jour-là, elles prirent l'ampleur de rochers lancés contre son cœur. Il voulut expliquer, dire qu'il suivait un enseignement de Koba, prouver qu'il essayait de changer. Mais il se souvenait des mots du sage. « Tu écouteras, mais tu ne répondras pas. » Il se contenta d'un léger salut de la tête puis s'éloigna rapidement. Le sablier tremblait dans ses mains, non pas à cause du vent, mais à cause de la lutte intérieure qu'il menait. La journée passa ainsi. Chaque rencontre devenait un test. Chaque parole était une flèche qu'il devait apprendre à laisser tomber au sol. Il sentit à plusieurs reprises sa patience se fissurer. Une fois, en rentrant près de chez lui, il dut même s'arrêter sous un arbre pour calmer son souffle, car la colère avait presque éclaté de sa poitrine, mais il ne parla pas. Il ne répondit à personne, et le sablier resta intact. Lorsque le soleil se coucha enfin, peint d'un rouge profond sur l'horizon, Semba marcha en direction de la maison de Koba. Ses jambes étaient fatiguées, mais quelque chose en lui était plus léger que jamais. C'était comme si, en ne répondant pas au monde, il avait appris à s'entendre lui-même pour la première fois. Demain, il retournerait voir le sage, et il savait que Koba l'attendait déjà pour la prochaine leçon. Le lendemain matin, Semba se leva tôt. Le village était encore enveloppé d'une légère brume, et le chant des oiseaux semblait plus doux que d'habitude. Il avait passé une nuit étrange, calme, mais profonde, comme si chaque silence de la veille s'était transformé en poids, puis en libération. À mesure qu'il marchait vers la maison de Koba, il se rendait compte que quelque chose en lui avait changé. Il ne savait pas encore quoi, mais il sentait que ce jour-là allait marquer un tournant dans sa vie. Lorsqu'il arriva devant la cour du sage, celui-ci était déjà assis sur son siège habituel, les mains croisées, le regard tourné vers le soleil levant. Il ne dit pas un mot au début. Il observa seulement Semba approcher avec le sablier entre les mains. Le sable rouge était toujours là, immobile, brillant comme la terre chaude du village. Koba fit un signe de tête lent et profond. « Tu l'as gardé intact, et tu n'as répondu à personne. Je le vois dans ton regard. Tu as affronté le monde en silence, et c'est une victoire plus grande que n'importe quel combat. Approche. » Semba s'assit en face de lui. Il posa délicatement le sablier sur le sol, comme un trophée qu'il avait gagné non pas par la force, mais par la maîtrise de lui-même. Le sage prit une profonde inspiration. « Tu as appris 2 grandes choses, Semba. D'abord, tu as compris que ton attention est ta richesse. Ensuite, tu as découvert que ton silence est ta protection. Mais la dernière leçon, » il marqua une pause. « La dernière leçon est celle qui change une vie. » Koba se leva, se dirigea vers une petite jarre d'eau placée près du baobab et la souleva avec lenteur. Il versa un peu d'eau dans la même coupe en terre cuite que Semba avait portée la veille. Pas jusqu'au bord cette fois, mais juste assez pour qu'un reflet danse à la surface. Puis, il tendit la coupe à Semba. « Regarde l'eau. » Semba fixa la surface calme. Le soleil se reflétait dessus, comme une ligne dorée. « La première fois, je t'ai demandé de te concentrer pour ne pas perdre une goutte. » Reprit Koba. « C'était pour t'apprendre à ne plus disperser ton énergie. Mais aujourd'hui, je vais t'enseigner une vérité différente. » Koba tapa légèrement le bord de la coupe du doigt. L'eau vibra. « La vie bouge, Semba. Elle tremble. Elle change. Elle t'échappe parfois. Ce n'est pas un échec. Ce n'est pas une honte. Beaucoup passent leur temps à garder leurs habitudes, leurs certitudes, leurs émotions, comme de l'eau immobile. Ils veulent tout contrôler. Mais la vie n'obéit jamais à ceux qui serrent trop fort. » Il fit glisser une goutte d'eau sur le bord de la coupe, volontairement cette fois. « La 3e leçon est celle-ci.
Tu dois apprendre à accepter les choses que tu ne peux pas retenir, les paroles blessantes, les trahisons, les pertes, les changements. La vie ne te demande pas seulement de te concentrer, ni seulement de rester silencieux. Elle te demande aussi de laisser couler ce que tu ne peux pas contrôler. Semba sentit un souffle chaud dans sa poitrine. Ces mots entraient en lui comme une évidence. Toute sa vie, il s'était accroché à la moindre critique, à la moindre humiliation, à la moindre comparaison. Il gardait tout, transformant chaque goutte de négativité en poids dans son cœur. Il voulait toujours tout comprendre, tout analyser, tout retenir, et cela l'étouffait. La sagesse, Semba, continua le vieil homme, n'est pas de garder la coupe pleine à tout prix. La vraie sagesse est de savoir quand la remplir, quand la protéger et quand accepter qu'une goutte tombe sans perdre ton chemin. Ce que tu as vécu ces 2 jours n'était pas un test, c'était un miroir. Tu as vu qui tu étais, et tu commences à voir qui tu peux devenir. Koba posa sa main sur l'épaule de Semba, une main lourde de sagesse, mais légère de douceur. Maintenant, retourne dans ta vie, concentre-toi sur ce qui compte. Reste silencieux devant les provocations inutiles. Et surtout, apprends à laisser couler ce qui ne mérite plus d'être gardé. Si tu fais cela, alors ton chemin sera clair, tes pas seront légers et ton cœur restera rempli de paix. Semba baissa les yeux vers la coupe. Il vit son reflet, non plus tremblant comme la veille, mais stable, apaisé. Il comprit alors que la vraie transformation n'était pas dans l'eau, ni dans le sablier, ni dans les paroles de Koba. Elle était en lui. Il se leva, inclina la tête devant le sage et prit le chemin du retour. Le village était le même, mais Semba, lui, ne l'était plus. Chaque pas qu'il faisait semblait plus sûr, plus calme, plus profond. Et ce jour-là, Semba fit une promesse silencieuse à lui-même, ne plus jamais gaspiller son énergie pour des choses qui ne méritaient pas son cœur. Ainsi commença la vraie vie de Semba, une vie guidée non par les bruits du monde, mais par la sagesse qu'il avait enfin trouvée.